Bem, bom dia a todas e todos, oficialmente. Eu gostaria de agradecer a presença de todas e todos aqui nesta mesa número um, deste seminário. Para mim é uma honra poder estar de moderador aqui. Temos até agora a presença de três dos quatro trabalhos. Dos apresentadores de três dos quatro trabalhos, e, portanto, acredito que possamos começar assim, e se os outros apresentadores se juntarem a nós, eles fazem a sua apresentação depois. Aproveito para perguntar, para todos aqueles que vão apresentar se há algum, dos trabalhos que precisa ser apresentado antes, por alguma questão de horário ou de organização. Ou se todas e todos têm disponibilidade de apresentar, na ordem que está posta, ou algo assim. Ok. Guillermo, acuérdate que ellos no pueden prender el micrófono. Si van a contestar, les toca por el chat, ¿vale? Sí, perfeito. Bem. Em sendo assim, proponho então que começamos, que a gente comece pelo trabalho do colega Brian, Tipologia de los Conflictos Armados Africanos. A ideia é que, considerando que temos três trabalhos apenas presentes, tenhamos algo entre 12 e 15 minutos para cada apresentação. Quando vocês tiverem só mais 5 minutos, eu aviso pelo chat, mando uma mensagem para que possamos, na medida do possível, nos manter dentro do tempo. Proponho também que façamos todas as apresentações e, caso ninguém tenha alguma dificuldade com o horário, façamos o debate dos trabalhos ao final, entre outras coisas, porque os trabalhos têm um diálogo possível entre eles e acredito que pode ser mais frutífero para todas e todos. Então, em sendo assim, Brian, por gentileza, fique à vontade para fazer a sua apresentação. Eu acredito que o microfone aqui. O microfone está liberado. Sí, muchas gracias, profesor. Quisiera saber si puedo compartir pantalla a través de, pues, de aquí de la plataforma. Claro que puede. Debe estar la opción de compartir en la parte superior al lado del botón de salir, al lado del micrófono. Permítame. Ok, en la parte de los tres puntos, ¿verdad? No. Al lado de los tres puntos está la cámara, luego el micrófono y luego compartir. Ok, ya lo encontré. La cuestión es que no me lo permite desde la computadora, voy a hacerlo desde mi teléfono. Dale. Bueno, voy a comenzar a compartir la pantalla desde mi teléfono. Listo, me dicen si sí se puede visualizar la presentación. Sí, ya se está viendo. Vale. Okay. ¿Sí se ve en pantalla completa? Sí, ya está bien. Vale, muchas gracias. Bueno, pues yo lo que les voy a presentar un poco, pues voy a hablar de los conflictos armados en el continente africano, particularmente a partir de los procesos de colonización que se vivieron en el continente desde finales del siglo XIX, bueno, segunda mitad del siglo XIX. Para ello, pues quisiera hacer primero unas cuantas conceptualizaciones, unos cuantos apuntes breves sobre los tipos de los conflictos armados en África. Para empezar, pues estos usualmente en los medios de comunicación se encuentran visualizados desde la homogeneidad.
usualmente se brindan explicaciones de carácter reduccionista de los mismos que, vaya, reducen la explicación de estos a simples disputas tribales, ¿no? Sin embargo, los conflictos armados en el continente africano son bastante variados, se presenta un carácter homogéneo en los mismos, y justamente esta variación está determinada por la gran cantidad de actores que participan en estos y por los diferentes contextos históricos. Los contextos históricos determinan en gran parte las dinámicas que pues, se llevan a cabo en los conflictos armados. Ahora, desde la academia, quiero dejar en claro que hasta el momento no se ha desarrollado una sola tipología para clasificar los conflictos armados en África. Por el contrario, ha habido pues, diferentes tipologías. La que yo les presento aquí es una que presentó un historiador de Namibia que se llama Paul Tillambe Selasa, que en un libro del 2008 llamado The Roots of African Conflicts, pues desarrolla justamente esa tipología. Él establece cinco grandes tipos de conflictos armados. El primero de ellos son las guerras imperiales. Las guerras imperiales justamente están dentro del contexto de la colonización. En las guerras imperiales, el continente africano fue arrastrado por los intereses de las potencias coloniales, llámese Inglaterra, llámese Francia, pero incluso potencias como Alemania en su momento, fueron por lo menos durante la Primera Guerra Mundial. El continente africano en ese tipo de guerras funcionó tanto para proveer tropas como para producir recursos bélicos y también funcionó como campo de batalla. El continente africano participó en la Primera Guerra Mundial, bueno, con el envío de tropas en la Primera Guerra Mundial, pero también durante la Segunda. En la Primera Guerra Mundial, pues, por parte de los aliados, pues, hubo combates hacia las colonias alemanas, pero también durante la Segunda Guerra Mundial, pues, la participación fue más notoria, puesto que particularmente desde las excolonias francesas, pues hubo una muy importante participación. Se calcula que en la Segunda Guerra Mundial participaron aproximadamente 1 millón de tropas reclutadas a la fuerza de origen africano, que participaron no solamente en los combates en el continente africano, sino también en Europa. Hasta el punto de que para 1944, 2/3 partes del total del ejército francés se componían justamente por tropas africanas a la fuerza. Cabe destacar que pues, no se les ha dado el reconocimiento. Hasta hace algunos años se ha hablado un poco de la deuda histórica de sangre que tiene Francia con con estos soldados reclutados a la fuerza, pero pues, es un poco lo que se ha invisibilizado la participación africana. El segundo tipo que desarrolla Tillambe Selasa son las guerras anticoloniales. Aquí distingue dos grandes tipos. Las primeras son las resistencias hacia la colonización. Estas resistencias, pues, estaban hechas desde formaciones sociopolíticas precoloniales. Es decir, a partir de la segunda mitad del siglo XIX, que se empezaron a llevar los procesos de colonización, usualmente la narrativa es que pues, llegaron los europeos al continente, pero no se habla tanto de las resistencias. Una de las que más se habla es justamente la de Menelik II en Etiopía, y cómo es que logró resistir ante la ocupación italiana en 1896. Y bueno, el segundo tipo de este tipo de conflictos de guerras anticoloniales son las guerras de liberación nacional. Aquí, bueno, ahí puse 3 como ejemplo. En general, cuando se llevan a cabo los procesos de descolonización, estos se caracterizaron, digamos que por una independencia pacífica hasta cierto sentido, sobre todo por las colonias, excolonias francesas y británicas, pero en cambio, Portugal pues está viviendo un periodo de dictadura. Entonces, justamente las colonias portuguesas pues llevaron a cabo una independencia más violenta a través de la lucha armada y justamente pues la lograron, fue una independencia tardía, la mayoría la lograron hasta 1974, que fue cuando cayó el régimen fascista en Portugal. Ejemplos de ello pues es la independencia de Angola o de Mozambique, pero también tenemos la independencia de Argelia que se llevó a cabo a través de una lucha armada porque pues, el gobierno francés no quería ceder y pues, ello se consiguió en 1962. El tercer tipo de conflicto son las guerras intraestatales. Aquí Tillambe distingue 6 grandes grupos de guerras intraestatales.
Bueno, en general, pues tras los procesos de independencia, el Estado africano fue configurado de tal manera en la que para obtener cambios políticos la violencia representaba una vía, es decir, comenzaron a entrar a la escena tanto élites militares como... Perdón, creo que se bloqueó mi pantalla. Ahora voy. No sé si ya se está compartiendo una nueva cuenta o todavía no. No, perdemos la imagen. Ok, ahora la comparto de nueva cuenta. Ok, aquí va. Listo. Ok, entonces, bueno, estábamos en los procesos de formación del Estado postcolonial africano, el cual pues se compone con la formación de, o con la el afianzamiento de algunas cuantas élites que fueron formadas en Occidente también, pero en donde pues la cuestión de seguridad pues era, o la visión que de seguridad que se tenía del Estado pues era una seguridad que justamente buscaba el mantenimiento de estas élites en el poder. Entonces, justamente es en este sentido que varios grupos armados, incluso élites militares, comenzaron a querer obtener el poder político y justamente lo realizaron a través de la violencia. O bueno, no quiero decir que en todos los casos haya sido así, pero es un patrón que pues, se repitió a lo largo del siglo XX. También debemos entender que estamos en el contexto de la Guerra Fría. Entonces, justamente, tanto Estados Unidos como la Unión Soviética querían pues, seguir manteniendo sus esferas de influencia y para eso apoyaban a uno o a uno de los bandos, ya sean el gobierno o ya sea algún grupo que buscaba un cambio político a través de la lucha armada. En ese sentido, tenemos conflictos de carácter separatista que buscaban una desvinculación del Estado. Ejemplos de ellos pues, podemos observar la guerra de Biafra, que se peleó de 1967 a 1970 en Nigeria, pero también podemos también observar conflictos de carácter irredentista, en donde hay una separación del Estado A para formar parte del Estado B. Usualmente esta separación está motivada bajo fundamentos técnicos, pero cabe destacar que para que ello ocurra, usualmente debe haber una manipulación política, bueno, de la cuestión étnica. También hay otros conflictos que se dieron por una mayor autonomía. Aquí ya no se buscaba tanto desvincularse del Estado, hacer una separación como tal, sino justamente brindar más independencia, por así decirlo, para que los gobiernos locales de ciertas regiones del Estado se desarrollaran bajo sus propios términos. Les mencionaba que varios de estos movimientos habían ocurrido en el siglo XX, pero particularmente en los últimos años ha habido un resurgimiento de movimientos separatistas de carácter islamista, como lo son Boko Haram en Nigeria o como lo es Al-Shabaab en Somalia, que justamente buscan separarse, desvincularse del Estado, pero argumentando una lógica de carácter islámico, que es pues, la creación de un Estado bajo las leyes islámicas. También ejemplo de recientes de guerras separatistas, pues lo podemos encontrar en el conflicto de Mali, con la declaración de la independencia de manera unilateral de la SAWAT. Y bueno, posteriormente los otros tres, digamos que subdivisiones de las guerras intraestatales, pues son las del cambio de régimen, que esas pues también son bastante comunes. Aquí ya no se busca pues una separación, sino cambiar el gobierno central. La mayoría de las guerras que han buscado ese tipo de cambios han fracasado, sin embargo, ha habido otras que sí han logrado mantener, más bien cambiar el gobierno. Entre ellas pues, se encuentra el National Revolutionary Army en Uganda, justamente con Museveni, que en 1986 tomó el poder político. Pero bueno, también tenemos ejemplos como el RUF en Sierra Leona, que pues, ahí sí no consiguió quedarse con el poder político. O también tenemos el Frente Nacional Patriótico de Liberia. El segundo, en este caso sería la cuarta subdivisión de las guerras interestatales son las de bandidaje social, en la cual los líderes de los movimientos armados ya no buscan tanto, o por lo menos sus aspiraciones reales no son tanto, hacer un cambio en el poder político, sino tienen aspiraciones de carácter económico, es decir, pues básicamente intereses en el control de rutas, carreteras, rutas que exigen pago de peaje,
pero también en la extracción de recursos naturales que posteriormente venden en los mercados globales, ¿no? Ejemplo de ello también, pues, o lo que se viene a la mente más común cuando se habla de esto, pues es la extracción de diamantes en la Guerra Civil de Sierra Leona, en donde pues había una cuestión de ganar-ganar, porque para los movimientos armados, pues obtienen un beneficio económico de la venta de estos recursos, pero para los mercados globales o para las transnacionales que operan en dichos mercados, pues obtienen estos recursos a un precio mucho menor. Entonces, pues por eso es que resulta atractivo. Por último, la última subdivisión de este conjunto de guerras intraestatales, pues son los intercomunales. Es lo que comúnmente se le conoce como las guerras tribales. No obstante, cabe aclarar que estos se caracterizan por estallidos esporádicos de violencia, no es algo común y solamente son bajo o en ciertos pueblos que pues tienen una historia de rivalidad. Se caracterizan por estallidos esporádicos de violencia que justamente están motivados por incidentes específicos. Cuando se habla de este tipo de conflictos, pues se viene más a la mente el genocidio de Ruanda, pero también tenemos el conflicto de Ituri en la República Democrática del Congo. La penúltima, grande tipo de conflictos armados en el continente africano son las guerras interestatales. Las guerras interestatales son lo que se le conoce como guerras convencionales, es decir, tenemos a un Estado luchando contra otro Estado, ambos con ejércitos profesionales que mueven su actuar bajo el derecho internacional humanitario. Y bueno, cabe destacar que este tipo de guerras pues, no han sido tan comunes en el continente africano. Esto porque desde un inicio, cuando se empezaron a llevar los procesos de colonización y que se creó la Organización para la Unidad Africana, uno de los planteamientos que se hacían era respetar la soberanía y la inviolabilidad de las fronteras. Entonces, pues justamente este respeto a la soberanía y a las fronteras pues, ha sido uno de los amortiguadores para que estas guerras entre estados no sean tan comunes en el continente. Sin embargo, sí ha habido algunos cuantos ejemplos, pueden encontrarse de manera bilateral, como la guerra en Etiopía y en Eritrea de 1998 al 2000, o incluso la guerra de Tanzania y Uganda de 1978 al 79. Ahora, en cuanto a guerras multilaterales, es decir, que involucran la participación de más de dos estados, pues el ejemplo que se viene a la mente es la Segunda Guerra del Congo de 1998 al 2003, en donde hubo participación, además de las tropas del Congo, de tropas de Ruanda, de tropas de Angola, de tropas de Burundi, y bueno, eso es, de hecho, esta guerra fue bastante sangrienta y se le conoce como la Guerra Mundial Africana. Y bueno, ya por último, para finalizar, el autor menciona la existencia de lo que él llama guerras internacionales. Yo lo definiría tal vez un tanto más como guerras extracontinentales. Este tipo de conflictos se caracterizan por, ya en un periodo de donde tenemos estados independientes, donde ya no dependen de manera directa de una metrópoli, ya no son colonias. Este tipo de conflictos se caracteriza por la participación de tropas africanas en conflictos armados fuera del continente africano. Pueden ser también en guerras interestatales, como la guerra de los seis días, en donde justamente los países árabes, entre ellos Egipto, bueno, algunos países árabes del norte de África, entre ellos Egipto, pues combatieron contra Israel, ¿no? Entonces, pues es un combate o una guerra fuera del continente. También otro ejemplo de ese tipo de conflicto se puede ver de manera más reciente, pues por un aumento de los mercenarios privados de origen africano. Los mercenarios, pues sí, son básicamente tropas privadas que tienen entrenamiento militar y que justamente combaten en guerras, pero no sirven a un Estado, sino a la persona que pues les pague. También la presencia de estos mercenarios, pues se ha documentado, por ejemplo, en Afganistán de manera reciente, pero también tenemos tropas africanas en misiones de paz. Usualmente cuando se habla de misiones de paz de la ONU, se cree que solamente operan en el continente africano, no obstante, las misiones de paz operan en conflictos alrededor de todo el mundo y pues estas se mantienen a través de pues ejércitos nacionales que digamos que brindan tropas para pues las operaciones de paz que brinda la ONU. En ese sentido, ha habido tropas africanas que han participado en conflictos armados fuera del continente llevando a cabo misiones de paz de carácter institucional de la ONU. Y bueno, de mi parte sería todo. Estos son la manera en que se pueden distinguir algunos conflictos. De igual manera, les vuelvo a mencionar que pues no es la única tipología y que estas categorías no son fijas.
Es decir, un solo conflicto armado no puede englobarse dentro de una sola categoría porque pues, involucra una gran cantidad de actores y cada uno de esos actores pues, puede caer dentro de varias categorías. Y bueno, muchísimas gracias por su atención. Agradezco a la Lara también por el espacio. Muito obrigado, Brian, inclusive por manter-se dentro do tempo perfeitamente. De imediato, eu convido as colegas Ives e Thalia a fazerem a sua apresentação. Estamos tendo problema com Thalia, que não pode acceder à plataforma com a conexão. Me escutam? Sí, sí, te estamos oyendo, Ibis. ¿Qué problema tienes? Thalia, no puede entrar a la reunión. ¿Y puedes presentar tú? Podemos presentar desde esta computadora. Sí. Vamos a presentarlo ya desde aquí las dos. Porque vale, perfecto, no hay ningún problema. Nos puede poner de siguiente a ver si podemos resolver el problema. Estamos buscando a los técnicos aquí de la escuela para... Vale, perfecto. Para solucionar esto. Dale, dale. Guillerme, si quieres continuemos con alguien más y luego volvemos a Ibis, ¿vale? Perfecto. Entonces, acredito que dos presentes, Bruno, por gentileza, puedes hacer a tu presentación. Sí, buen día. Buen día a todos y a todas. Voy a hacer mi presentación en portugués. Eu, primeiramente, queria agradecer à organização do evento, em nome do Jerônimo aqui, e a todos os colegas aqui presentes que estão assistindo e que vão apresentar trabalhos também. Eu sou o Bruno, eu sou mestrando no Instituto de Relações Internacionais da PUC-Rio, e o trabalho que eu vou apresentar hoje tem como título 20 anos do princípio da não indiferença na União Africana, uma avaliação crítica, e todos os comentários, sugestões, críticas... serão muito bem-vindos. Bom, eu não preparei uma apresentação em slide, vou apresentar só oralmente. E o argumento central do trabalho é que, apesar da criação da União Africana em 2002 ter representado não só uma rearticulação de ideias em torno de uma intensificação de integração política, econômica e social, mas também o estabelecimento de uma mudança em relação à arquitetura de paz e segurança, não ocorreram alterações profundas no seu padrão de atuação em relação à organização da unidade africana. Para chegar a tal conclusão, nós analisamos as três primeiras missões de paz realizadas pela União Africana, no Burundi, no Sudão e na Somália, e nos apoiamos em uma revisão de literatura e análise de conteúdo de documentos oficiais de organizações continentais, regionais e internacionais, especialmente a União Africana e a ONU. Primeiro, eu queria contextualizar brevemente a criação da União Africana, o que vai perpassar também a criação e o fim da Organização da Unidade Africana. A estruturação da Organização da Unidade Africana, ela ocorreu justamente em um contexto em que ocorriam sucessivos processos de independência política, e seu objetivo, de maneira bastante sucinta, era realizar uma integração política e econômica na África, o que perpassava, em certa medida, a garantia da estabilidade continental, o que a organização tentou fazer por meio de mediação de conflitos, resolução pacífica de controvérsias e um respeito irrestrito à soberania e à integridade territorial dos Estados-membros, que haviam sido recém-constituídos naquele momento. Então, a sua atuação ela foi bastante limitada, principalmente pelas próprias restrições que ela própria estabeleceu, especialmente pela adoção desse princípio da não intervenção, mas também pela escassez de recursos para garantir que essas intervenções elas pudessem ser efetivas. E a União Africana ela foi criada em 2002, após um contexto de discussões de reforma da Organização da Unidade Africana que ocorreram nos anos 1990 e início dos anos 2000, e a União Africana, para além de rearticular as ideias em torno de uma intensificação da integração política, econômica e social, veio a estabelecer uma mudança em relação à arquitetura de paz e segurança, uma vez que ela adotaria, ao menos né, como princípio de atuação na sua carta constitutiva, o princípio da não indiferença,
não mais atuando somente quando requisitada pelos Estados-membros. E essa atuação não indiferente, né, ela seria aplicada em casos específicos, casos de crime de guerra, genocídio e crimes contra a humanidade. E no caso, o protocolo de 2003, ele tentou ampliar o escopo de atuação, mas ele não foi ratificado até os dias atuais. E na nossa análise, nós identificamos tanto em discursos de políticos, africanos na época, quanto de acadêmicos, que havia uma visão de que essa adoção do princípio da não interferência, ela representava uma mudança paradigmática em termos de segurança no continente. E de fato isso aconteceu, se a gente analisar, em termos, né, mais evidentes assim, as primeiras missões realizadas no Burundi, no Sudão e na Somália, que pareciam a princípio materializar esse princípio da não interferência, uma vez que a organização ela atuou rapidamente para poder impedir a escalada desses conflitos, mas o que a gente percebeu é que haviam diversos outros conflitos que eclodiram que a organização ela não atuou de modo não indiferente, como, por exemplo, os atuais conflitos no Camarões e na Etiópia. E foi a partir disso que nós buscamos analisar as limitações da implementação desse princípio, e nós buscamos compreender quais foram os principais elementos que determinaram a atuação da organização nesses contextos. Então, como eu já falei, né, a gente analisou as três primeiras missões realizadas no Burundi, no Sudão e na Somália. Mas existem outras missões que nós pretendemos analisar em trabalhos futuros, no Comores em 2007, na República Centro-Africana em 2008 e no Mali em 2012, que também nós também identificamos similaridades no padrão de atuação. Eu vou passar agora rapidamente pelas análises que a gente realizou das missões para evidenciar alguns dos elementos que foram determinantes para a atuação da União Africana nesses contextos. No caso do Burundi, que foi a primeira intervenção realizada pela União Africana, que ocorreu entre 2003 e 2004, é importante ressaltar que não havia sido instituído ainda o Conselho de Paz e Segurança, o principal órgão da União Africana, e que o responsável por articular e implementar essa missão foi o órgão central do mecanismo de prevenção, gestão e resolução de conflitos, um órgão que ainda era da Organização da Unidade Africana e que ainda permanecia nesse contexto de transição. E nós evidenciamos, através principalmente dos acordos de Arusha, que foram assinados em dezembro de 2002, que a operação, a missão implementada pela União Africana, ela foi negociada e acordada entre as partes, que contraria o princípio da não interferência. No caso, o documento ele cita que o acordo ele previa o estabelecimento de uma missão e essa missão viria a realizar um monitoramento do cessar-fogo. E outra questão que nós evidenciamos é que a missão ela sofreu de uma série de dificuldades financeiras, logísticas, materiais e técnicas no contexto da sua implementação. Já a segunda missão realizada no Sudão entre 2004 e 2007, nós evidenciamos que, apesar da consolidação da nova arquitetura de paz e segurança da União Africana, agora já sobre o Conselho de Paz e Segurança, a operação ela foi também negociada, aceita e acordada entre as partes, e só foi implementada após a aceitação das partes conflitantes naquele contexto. Alguns exemplos que nós utilizamos para poder evidenciar essa questão foram os encontros intersudaneses, que ocorreram em março de 2004, onde foi assinado um acordo de cessar-fogo, que previa, entre outras questões, o estabelecimento de uma comissão de cessar-fogo. E, posteriormente, em maio de 2004, foi assinado um acordo entre as partes conflitantes no Sudão, que previa uma missão de monitoramento da União Africana, que depois foi transformada em uma missão de paz pela União Africana. Então, novamente, nós identificamos que, ao invés de agir de maneira não indiferente, foi realizado todo um processo de negociação e de aceitação para que a missão ela pudesse ser, de fato, implementada. E, por fim, na Somália, é o caso mais complexo entre os analisados até aqui, porque envolveu uma coordenação muito maior entre a União Africana, o Conselho de Segurança da ONU, também organizações regionais e, de início, né, após a eleição do presidente somali, Abdullah Ahmed, em 2002, para o governo federal de transição, ocorreu uma requisição por parte do presidente de 15 a 20 mil efetivos de peacekeeping da União Africana
para que o seu governo pudesse ser implementado em um contexto de fragmentação política na Somália. E, posteriormente, foi coordenado com uma organização regional que chama a Autoridade Intergovernamental para o Desenvolvimento, IGAD, a implementação da missão da União Africana na Somália. E mesmo que não tenha ocorrido, como nos casos anteriores, uma coordenação muito evidente entre as partes conflitantes, muito inclusive por conta da situação de fragmentação da Somália, nós evidenciamos novamente um processo de coordenação da União Africana com o CSNU, com a IGAD, com o governo de transição e com o parlamento, com uma série de acordos assinados e também uma aprovação por parte do parlamento da Somália para que só assim a missão pudesse vir a ser implementada. E para concluir, eu gostaria de passar por dois pontos em relação à nossa análise. O primeiro é que, de fato, ocorreu uma transformação no padrão de atuação e uma maior preocupação com a questão da não indiferença, mas nós identificamos que isso ficou muito restrito a questões processuais e institucionais, principalmente como uma forma da União Africana se posicionar frente a um passado de descaso ocidental em relação ao continente. E o segundo ponto que resulta da nossa constatação anterior é que essa transformação em termos de segurança, ela deixa encoberto algumas contradições internas, principalmente a questão da não ratificação do protocolo adicional de 2003, o que faz com que a União Africana ela continue agindo, em parte, como a Organização da Unidade Africana. E nós identificamos, assim, uma certa contradição na organização, mas não só da União Africana, mas de organizações internacionais em geral que esbarram no princípio da soberania, de que a organização ela precisa do consentimento das partes para poder agir sem o consentimento delas posteriormente. E isso acaba inibindo, de certa maneira, a aplicação do princípio da não indiferença. E é isso. Muito obrigado. Perfeito. Muito obrigado, Bruno, pela tua apresentação e também por se manter dentro do tempo perfeitamente. Ives, como vocês estão? Condições de apresentar já ou esperamos mais um pouco e aí eu comento os trabalhos dos colegas e depois fazemos a apresentação. Sim, haga os comentários sobre os trabalhos e acá estamos listos. Lo que Talía va, las dos vamos a presentarlo por aquí porque la computadora de ella está que no funciona, entonces vamos a hablar las dos por la mía. ¿Ok? Perfeito. Então, posso fazer os comentários? Alguns. Então, eu queria já de antemão, uma vez mais, agradecer aos colegas que ambos enviaram seus textos e eu li ambos textos, fiz alguns comentários e vou enviar para vocês depois. Vou começar pela ordem e, portanto, pelo trabalho do Brian. Brian, teu trabalho é muito interessante, a proposta é muito interessante. A ideia de tentar trabalhar com uma tipologia de conflitos e tentar, a partir disso, compreender a natureza dos diferentes conflitos e permitir que se construa, eventualmente, ferramentas, inclusive, para lidar com estes conflitos a partir das suas especificidades, é muito interessante. Gostei muito da tua ressalva, que fazes no início do trabalho, de que não é a única tipologia existente. Aliás, na nossa área, acho que para nada existe uma única tipologia existente, Há muitas divergências sempre sobre como classificar os diferentes fenômenos das relações internacionais. Veja, eu para poder avançar, eu queria, na verdade, antes, te fazer uma pergunta, Brian. Em que nível de formação tu estás? Em pré-grado, pós-grado? Muchas gracias por sus comentarios, profesor. Yo me encuentro estudiando el pregrado, una licenciatura en Relaciones Internacionales. Ya estoy próximo a egresar, pero pues sí, estoy en Relaciones Internacionales acá en México, en la Universidad de Guadalajara.
Perfeito. Por que eu pergunto isso? Isso, por que eu te pergunto isso? Tens no teu trabalho uma ferramenta muito interessante e que pode usar ela para fazer um ótimo trabalho. Mas tem uma questão na construção do texto que me chamou a atenção e que eu gostaria de conversar contigo e te ouvir um pouco, que é o seguinte: como tu pensa em usar esta tipologia em alguma discussão mais específica? Por que isso? Porque o texto ele está bastante bem construído, ele é bastante claro, é fácil de compreender, mesmo quem jamais leu o trabalho, né, do autor que tu usa, do Tiambe, consegue compreender as classificações e porquê da construção dessas classificações. Mas eu, particularmente, senti falta da aplicação dessas categorizações em alguns conflitos para que a gente possa entender exatamente o que o Brian quer nos mostrar. Há uma parte ali que me chama a atenção e que eu achei bastante interessante, em que tu fazes um pouco isso, em que, deixa eu achar aqui, na página 9 do texto, em que tu dá exemplos e também deu esses exemplos na tua apresentação aqui, e que eu acho que são interessantes, de conflitos que podem ser enquadrados no tipo de conflito de secessão no âmbito do continente africano. E me chamou a atenção porque nessa mesma categoria acabam entrando a Guerra de Biafra, lá da década de 60, na Nigéria, mas também o conflito atual na Etiópia, conflito de Tigray. E eu, particularmente, tenho algumas dúvidas se eu caracterizaria esses dois conflitos como sendo conflitos da mesma natureza. Não digo aqui que não sejam, mas eu tenho algumas dúvidas. E por exemplo, eu gostaria muito de ver esta discussão, por exemplo. Por que que a gente pode colocar esses dois conflitos em um mesmo, em uma mesma caixa, em uma mesma categoria? Isso se dá também por uma outra questão que é interessante, a meu ver. Qual é a lente que olha para fazer essa definição? Porque o conflito, por exemplo, que leva à independência da Eritreia, ele foi apresentado a partir da ideia de que se tratava de uma independência, e isso a partir da perspectiva dos eritreus, que se tratava de um conflito resultante da busca por independência da Eritreia, pela perpetuação de uma dominação colonial, enquanto da perspectiva da Etiópia era um conflito de natureza secessionista. Ou seja, essa categorização também, ou o enquadramento dos diferentes conflitos em diferentes categorias, ela varia também da perspectiva de quem está falando. Então, gostaria de te ouvir se tens alguma ideia de como operacionalizar esse ferramental, que é um ferramental muito interessante. E, para além disso, se tens alguma ideia, e se não houver, não há nenhum problema, acho que esse é o espaço, inclusive, para que nós possamos conversar sobre, a respeito de uma outra questão que, para mim, também é muito interessante, né? Que tu colocas que as categorias, elas, no final das contas, não são exatamente fixas. Os conflitos, eles podem ser enquadrados, no final das contas, em mais de uma desses tipos ideais. Mas, em sendo assim, qual se torna a função, efetivamente, dessa categorização? O quão útil ela acaba sendo para a gente identificar regularidades em tipos de conflitos diferentes? Essas são algumas
provocações, Brian, mas gostaria de reforçar, eu gostei muito do teu texto, acho que ele está muito bem escrito e muito bem organizado, sintético e coerente. Então, gostaria de te parabenizar e gostaria de te ouvir também. Muchas gracias, profesor, por sus comentarios. Yo los aprecio y respecto a sus planteamientos, pues igual yo los aprecio de igual manera. Y sí, era justamente el mismo problema con el que yo me enfrentaba al realizar esta investigación sobre pues alguna forma de categorizar los conflictos armados, ¿no? Al final decidí utilizar la que el autor Paul Tillambe Celaza, historiador, utiliza, porque brindaba tal vez un panorama un poco más amplio y también explicaba los contextos históricos en los cuales operaban. No obstante, pues sí, está siempre esta cuestión de pues hasta qué punto las categorías son fijas, ¿no? Como usted había mencionado, pues las categorías no son fijas, un solo conflicto no puede encuadrar dentro de una misma categoría. Y más que nada, la cuestión aquí, como usted lo mencionaba, es desde dónde se ve el conflicto armado, ¿no? En un conflicto armado suelen participar una gran cantidad de actores. Estos actores pues tienen sus diferentes intereses, tienen y sus diferentes medios para alcanzar justamente sus fines. Entonces, por ejemplo, si estamos hablando de algún conflicto armado en particular, de igual manera no desarrollé estudios de casos específicos por cuestiones de tiempo, decidí enfocarme más de manera general a los diferentes tipos y solo mencionar algunos ejemplos. Pero si nos vamos a un caso, no sé, tal vez un tanto más concreto, no sé, se me viene a la mente, por ejemplo, el conflicto en Sierra Leona, que por un lado puede estudiarse como un conflicto armado intraestatal en el cual se busca un cambio de régimen, pero por otro lado, pues también de bandidaje social, ¿no? Que son varias de las críticas que se le hace a Fodai Sankoh, quien era el líder del Frente Revolucionario Unido, en donde pues con el paso del tiempo demostró que no tenía tanto interés en una transformación política, sino más bien en continuar su enriquecimiento a través de la extracción de diamantes. Entonces es justamente es esta cuestión de que pues a partir de dónde se analiza y a partir de qué actor es que se puede categorizar. De igual manera, pues si bien esta categoría no es la única existente y no brinda como un marco completamente fijo en el cual entablar o categorizar todos los actores de todos los conflictos armados en la historia del continente africano, considero que sí es un pues importante esfuerzo en tratar de desarrollar estas categorías, ¿no? En tratar de definirlas, y definitivamente pues hay todavía pues un área de oportunidad enorme en la cual pues varios trabajos de investigación posteriores pueden pues encauzarse, ¿no? En esta tarea. No sé si respondí a sus preguntas. Sim, perfeitamente. Concordo e acrescento, né, é justamente essa a minha questão. Tens em mãos um material muito útil para fazer muitas pesquisas e para ser, inclusive, refinado e mais bem, né, ou mais profundamente trabalhado, para eventualmente criar uma categoria ou uma categorização desenvolvida justamente por ti, Brian, né, que possa ser usada e replicada por outros pesquisadores. Então, tens seguramente um material muito interessante em mãos. Uma vez mais, te agradeço e te parabenizo pelo trabalho. Eu vou, passo imediato, então, para falar do trabalho do Bruno, que eu já conhecia um pouco, né, já tinha um diálogo, e que fico muito feliz de vê-lo aqui. E acho que é uma ideia, né, um esforço bastante interessante. O texto do Bruno, né, tens um texto muito bem escrito, Bruno, muito bem acabado, e com um esforço que me parece muito interessante, de trabalhar com os materiais da União Africana, com a documentação da própria Organização Continental, nessa tentativa de compreender a efetividade do princípio da não indiferença e o quanto ele efetivamente acaba sendo aplicado
para o continente africano nessas duas décadas de existência da União Africana. Acho interessante, sobremaneira, entre outros motivos, porque essa é uma discussão que me é cara pessoalmente, a tentativa de compreender o esforço do continente africano, enquanto conjunto, para desenvolver ferramentas capazes de superar os desafios do próprio continente, especialmente em termos do ambiente securitário. Como teu texto apresenta, eu sou um dos autores que, no início dos anos 2000, olhou para as missões de paz da União Africana da primeira década do século XXI com um olhar, talvez, excessivamente positivo, percebendo elas como a efetivação, a materialização do princípio da não indiferença. Mas sou também um dos pesquisadores que, na segunda década dos anos 2000, sobretudo, e desde então, tem prestado muita atenção ao fato de que, para outros eventos semelhantes, o continente africano, enquanto um conjunto, não tem dado respostas coerentes com a própria lógica de atuação que foi proposta na transformação da Organização da Unidade Africana em União Africana. O ponto central, eu acho, né, da tua discussão, e que é algo que, como eu disse, nós já tínhamos conversado, mas que eu acho que é importante de ressaltar, é que nessa transformação, o que se propõe na Carta da União Africana, na verdade, é uma atuação que consiga dar à União Africana o poder de agir como a ONU teria no âmbito do continente africano e deveria ter agido na década de 1990, sobretudo no contexto do conflito que resultou no genocídio em Ruanda, e não agiu. Mas a não assinatura do protocolo de 2003, que alarga essa possibilidade de atuação para uma atuação em termos de instabilidades mais frequentes, gera uma situação de inação da União Africana. Essa disposição para não indiferença, ela existe, mas ela não se efetiva. Entre outras coisas, porque a União Africana não tem, afinal de contas, essa capacidade. E aí, Bruno, eu queria te provocar, e para a gente poder discutir, para eu poder te ouvir, para as colegas e os colegas também poderem te ouvir, com o seguinte: por que, afinal de contas, o protocolo de 2003, protocolo adicional lá de 2003, que ampliaria efetivamente as possibilidades de atuação da União Africana, por que ele ainda não entrou em vigor? Porque o que leva é um conjunto de países a não ratificar este protocolo adicional e, portanto, manter a União Africana com uma possibilidade de atuação que é muito limitada e que, como tu bem disseste, mantém o padrão de atuação da Organização da Unidade Africana, ou seja, realiza, sim, intervenções militares para a manutenção da paz, mas apenas quando é convidada a fazê-lo. Então, de novo, é uma provocação, Bruno, mas eu gostaria muito de te ouvir e de poder conversar contigo aqui também. Muito obrigado, professor, pelos comentários, pelas sugestões ao trabalho. Essa pergunta, eu acho que ela é muito difícil, assim, de responder. Eu vou tentar, assim, dar algumas ideias do que eu acho que talvez possam, né, ser alguns dos motivos dessa não ratificação, né, do protocolo não ter acontecido, de fato. E só para... Acho que eu não cheguei a mencionar isso quando eu apresentei, mas só para dimensionar, assim, a questão, é que o protocolo, né, ele foi proposto em 2003 e ele foi assinado por 50 dos 55 estados-membros da União Africana
com exceção só da Botsuana, da Etiópia, do Malawi, do Marrocos e de Seychelles. Só que a questão principal não é a assinatura, mas a ratificação, que só, né, 30 dos 55 países membros ratificaram. Então a gente percebe um movimento, né, de assinatura, então de reconhecimento desse protocolo como uma questão importante, né, para estruturação dessa arquitetura de paz e segurança da União Africana, mas não há um movimento de ratificação, mesmo após quase 20 anos, né, da proposição desse protocolo. Acho que, em específico, um dos casos, né, que talvez possa demonstrar esse movimento, né, de ratificação, seria o caso da Etiópia, talvez, que eu cheguei a comentar na minha apresentação, que é um dos conflitos que está ocorrendo, né, no continente africano atualmente, e no caso a Etiópia também é onde se localiza, né, a sede da União Africana. E eu acredito que talvez, não sei se é uma resposta muito, muito boa assim, para a questão, mas talvez seja um movimento de talvez limitar o reconhecimento de fragilidades internas dos estados e, portanto, não assinar esse tratado, esse protocolo, pois abriria possibilidades para intervenções. Mesmo que a gente reconheça que existam limitações, né, financeiras, militares, técnicas, etc., para a implementação das missões, mas pelo menos abriria a possibilidade para que elas ocorressem em maior escala, e isso implica também a abertura para o reconhecimento de fragilidades estatais, né, no caso dos países que receberiam, que, enfim, que sofreriam essas missões, o que talvez, né, é um fato que iniba com que eles de fato queiram assinar esse protocolo. Então eu acredito que recai, né, naquela questão que eu comentei no final, desses países assinando o protocolo, eles, de certa maneira, abririam a possibilidade, né, garantiriam aquela questão da legitimidade para interferência, e no caso, ainda de ocorrência de conflitos em diversos países, abriria procedência para ocorrência de intervenções. Então, enfim, eu não sei se eu consegui responder muito bem a sua pergunta, mas são alguns pensamentos assim, que eu tenho em relação a essa questão. Me parece, né, Bruno, até pela tua resposta, e é algo interessante a ser discutido, que a questão da soberania, ela segue sendo, né, da soberania como um valor primordial, segue sendo muito importante para muitos dos atores do continente africano. O que, de novo, redunda em algum grau de manutenção de uma lógica pregressa. Bruno, por também conhecer o teu trabalho, e queria, se tu te dispuser também, a falar um pouco sobre as outras missões que tu também mencionou, e sobre como se deu a atuação da União Africana nessas outras missões, porque, como tu bem mostra no teu texto e na tua apresentação, as três primeiras missões que geraram muitas discussões de muitos autores e muitos pesquisadores africanistas daqui e também de outros lugares do mundo, seriam a demonstração da efetivação do princípio da não indiferença, mas que, no final das contas, como tu mostra, a partir dos documentos da União Africana, não é exatamente esse o caso. E nas outras missões que tu já analisou, esse padrão se mantém? Há alguma atuação da União Africana que rompe com esse padrão? Ou até agora tu não encontrou nada nesse sentido? Obrigado pela pergunta, novamente, professor. Eu posso fazer alguns comentários. Como eu comentei no início, nós estamos ainda construindo, né, esse artigo, né, esse trabalho mais ampliado em relação, que envolve também essas outras missões, mas eu acredito que a questão é que, em todos esses contextos, né, ocorreu a implementação de missões, o que talvez pudesse ser visto como uma
efetividade desse princípio da não diferença. Mas a questão principal, eu acredito, que, como eu mencionei, seria avaliar esses procedimentos internos da própria organização para entender como que essas missões foram implementadas. O que, de modo geral, tanto na missão do Comores, quanto da República Centro-Africana, quanto do Mali, seria possível evidenciar essas continuidades, esses processos que são de um certo movimento da União Africana de recorrer às partes conflitantes, às organizações regionais, às comunidades econômicas regionais e até em certo grau, em alguns casos, à ONU, para poder coordenar medidas para se conseguir aplicar, implementar essas missões posteriormente. Então, são assinados acordos de cessar-fogo, muitas vezes também acordos entre as partes conflitantes que evidenciam claramente que o acordo ele prevê a implementação de uma missão. Então, em todas elas, algumas de maneira mais explícita, como no caso, por exemplo, do Comores, em que houve pedidos por parte do presidente do Comores para poder implementar a missão. Essa missão do Comores, no caso, é uma missão um pouco diferente das outras, porque ela envolvia um processo, né, de ruptura democrática mais evidente, mas que houve ali um pedido expresso, né, do próprio presidente para que essa missão pudesse ser implementada. No caso também da República Centro-Africana e do Mali, são processos mais complexos, eu acredito, como o da Somália, mas que, de certa maneira, é possível também evidenciar esses movimentos de coordenação, digamos assim, da União Africana com as próprias partes conflitantes, mas também com outros organismos, para poder se possibilitar a implementação da missão. Então, mesmo que no início, né, igual comentei no caso do Burundi, havia um certo, poderia-se ter, né, essa impressão de que esse princípio ele não foi aplicado justamente porque não havia sido consolidada ainda uma arquitetura de paz e segurança propriamente dita da União Africana, porque continuavam alguns órgãos, inclusive da UA. Agora, já consolidado, digamos assim, essa arquitetura, o padrão continua. Então, acredito pelas próprias limitações, né, como já foi comentado, da organização em atuar efetivamente pelas limitações que ela possui pela própria, por exemplo, a própria não ratificação do protocolo de 2003. Então, de maneira geral, assim, nessas três missões que ainda não foram analisadas no trabalho, no Comores, na República Centro-Africana e no Mali, nós evidenciamos também essa continuidade desse padrão de atuação. Perfeito. Muito, muito obrigado, Bruno, pelas respostas. De imediato, então, eu acho que passamos a Ives e a Thalia, se estiverem a postos. Já estamos listas. Olá, de novo. Thalia, uma vez. Oiga, Thalia. ¿Se escucha, Thalia? Thalia, ¿se escucha? Se oye. ¿Nos oyen? ¿Nos escuchan? Sí. ¿Y a Thalia también? ¿Thalia habla? ¿Se escuchan? Sí. Sí, perfecto. Entonces las vamos a hacer ya las dos desde aquí. Bueno, sería que nosotros vamos a estar hablando sobre la nueva ciudad, sobre el problema de la parte de seguridad. Y queremos comenzar con el tema de que el problema de Discúlpame, Ibis, no se le está oyendo mucho a tu compañera. No te oye. Necesitamos que se pegue un poco más al micrófono. No se escucha. Mira, a ver si. ¿Se escucha? ¿Se escucha ahora? Sí, ahí se oye mucho mejor. Claro. Pues voy a tener que hablar un poco más alto, entonces. Les decía que nos estamos presentando el tema sobre la Unión Africana, el problema de la paz y la seguridad en África. Y partíamos del propio desarrollo del capitalismo, que ha venido una crisis.
Siguiendo esta lógica, ha sido especialmente fuerte la participación de organizaciones regionales en África, donde destaca el papel cada vez más relevante de la Unión Africana en las tareas de mantenimiento de la paz. De ahí que la importancia y la actualidad de este tema, la presente investigación que siguiera como objetivo analizar el alcance de las principales acciones de la Unión Africana para brindar soluciones a las problemáticas de mantención de la paz y la seguridad en el continente africano. Para ello, el trabajo que presentamos se desarrollará en dos partes. Primeramente, vamos a describir el camino transitado por la Unión Africana hacia la institucionalización para el mantenimiento de la paz y la seguridad africanas y posteriormente analizaremos las principales limitaciones y resultados del rol de la organización en este sentido. En un primer momento, para entender el rol de la Unión Africana en las decisiones del mantenimiento de la paz, debemos tocar algunos aspectos que surgen desde su propio nacimiento en 2002. Esta sucesora de la Organización para la Unidad Africana reemplaza su enfoque en el apoyo de los movimientos de liberación para transitar hacia la búsqueda del desarrollo y integración del continente. Aunque la seguridad. Sí, dígame. Discúlpame. Ahí cuando me hablaste al final te oímos perfecto. No sé si te puedas pegar un poco más al micrófono y tal vez hablar un poco más despacio, porque acuérdate que tenemos personas que hablan en portugués. Vale. Entonces, no sé si puedes hablar un poco más despacio y más cerca del micrófono, porque además tenemos más mucho eco. ¿Mucho eco? Sí. A mí sí me ven bien. Ahí te oímos perfecto. Si pudieran hablar así las dos, sería fantástico. Ya. Tienes que tocar un poquito. Para acá. Dale, sí, o no. Decíamos que, aunque los temas de seguridad no habían sido muy aceptados en la Carta de la Organización de la Unión Africana, de la Unidad Africana, sucesora de la Unión Africana, tanto los conflictos interestatales como intraestatales que siguieron a los procesos de independencia africana, como los cambios en el sistema internacional que condicionaron que los dirigentes africanos decidieran incluir en la naciente Unión Africana la promoción de la paz, la seguridad y la estabilidad como requisitos indispensables para un desarrollo sostenible del continente. De esta manera, a los principios iniciales de la organización anterior se suman, entre otros, la puesta en marcha de una política de defensa común para el continente africano. Entre estas está el derecho a intervenir en determinadas circunstancias graves, el derecho de los Estados miembros de solicitar la intervención de la Unión Africana para restaurar la paz y la seguridad, entre otros. Todas estas disposiciones no se quedaron en una mera declaración, sino que la Unión Africana las llevó a la práctica en países como las Comoras, Mauritania, Guinea, Sudán, Somalia. La anterior se enmarca en la visión de actuar tempranamente para la prevención, construcción, manejo, resolución y eliminación de los conflictos, incluyendo el despliegue y sostenimiento de operaciones de mantenimiento de la paz, en un claro compromiso no solo con la seguridad del continente, sino con que no volviera a ocurrir otro Ruanda. En efecto, sabemos que las lamentables experiencias de Ruanda en 1994, de Somalia en el 93, y la Primera Guerra Mundial de África o Primera Guerra Continental de África, la República Democrática del Congo, que comenzó en el 96 y que aún es una fuente de conflicto, todas estas aceleraron la necesidad de dotar al continente de un verdadero sistema operativo de prevención y resolución de conflictos. Entonces, desde el punto de vista constitutivo y dentro del marco normativo de la Unión Africana, a partir de la firma de su acta constitutiva se han firmado diversas convenciones.
aquí se ve la voluntad política desarrollada para crear un marco jurídico, ¿no? Que muestra que la intención del gobierno africano de dotarse de unos mecanismos suficientemente fuertes para actuar a nivel continental e internacional. Entonces, está la comprensión de que sin paz no es posible alcanzar objetivos como la seguridad y la estabilidad, lo que condujo a jefes de Estado y de gobierno africano a dotar a la nueva organización de poder renovado y más amplios y avanzar en una institucionalización que es imprescindible para hacer frente a los problemas de la paz y la seguridad del continente. El protocolo sobre la creación del Consejo de Paz y Seguridad de la Unión Africana, aprobado en Durban, en Sudáfrica, en julio de 2002 y con entrada en vigor en 2003 tras su ratificación, es el instrumento principal destinado a tal fin. Dicho documento estipula que el Consejo de Paz y Seguridad será parte central de los esfuerzos de la Unión Africana relacionados con la promoción de la paz, seguridad y estabilidad. Le otorga un rol principal a la prevención, manejo y resolución de los conflictos a través de funciones como la diplomacia preventiva y de alerta temprana, facilitar el establecimiento de la paz y la reconstrucción por conflicto, establecer operaciones de apoyo a la paz y, en ciertas circunstancias, recomendar la intervención de Estados miembros para promover la paz, seguridad y estabilidad. En este sentido, el protocolo crea además una serie de órganos de apoyo para sus funciones, los cuales en conjunto han pasado a conocerse como el set institucional denominado Arquitectura Africana para la Paz y Seguridad. En adelante lo llamaremos APSA. Entonces, la APSA lo que plasma es la idea de soluciones africanas para problemas africanos, lo que evidencia además el interés por reducir la influencia de actores externos en los asuntos del continente mediante un aumento del rol de los africanos en la solución de los conflictos que suceden dentro del mismo. Paralelamente, intenta remediar la tendencia que han mostrado algunos países occidentales a intervenir, no solo cuando un conflicto representa una amenaza para un gran número de africanos, sino cuando sus propios intereses se encuentran en juego. Es posible visualizar el ALSA como un todo compuesto por dos grupos de instituciones, uno central y otro de apoyo, estando el primero compuesto por el Consejo de Paz y Seguridad, el Comité de Sabios, el Sistema Continental de Alerta Temprana, la Fuerza Africana de Reserva y el Fondo para la Paz. Dentro de esta arquitectura, cada pilar tiene funciones propias que se definen no solo en el protocolo, sino también en otros documentos. Además, el grupo de instituciones de apoyo, que está formado por las estructuras para la paz y la seguridad de las comunidades económicas regionales y otros mecanismos regionales, los cuales se subordinan a la Unión Africana en lo referido a la manutención de la paz y la seguridad en el continente. A modo de conclusión, podemos decir en esta primera parte que desde el punto de vista político, el aumento del poder ejecutivo de la Unión Africana respecto a su antecesora es significativo. Asimismo, la creación de la ALSA con sus 5 ONG y el novedoso derecho de intervención materializan jurídicamente la intención política de dotarse de órganos operacionales y permanentes. Sin embargo, en la práctica sobresalen algunas limitaciones y desafíos al rol de la Unión Africana como actor en el mantenimiento de la paz dentro de su contexto geográfico. Bueno, ahora vamos a referirnos principalmente a las limitaciones y los resultados que ha tenido la Unión Africana en el mantenimiento de la paz y la seguridad en el continente africano. Y cuando identificamos las principales limitaciones, vemos que están dadas fundamentalmente por las disonancias que existen entre las aspiraciones del entramado institucional de la Unión Africana y de la APSA y las reales capacidades de acción de la organización. En primer lugar, hablamos de un débil compromiso político con la APSA, pues si bien la Unión Africana no fue creada como una organización para abordar las problemáticas de la seguridad en el continente, las dificultades para alcanzar una voz común en este aspecto limitan su accionar incluso en otras esferas. Las divergentes posturas, por ejemplo, entre los Estados miembros a la hora de responder ante las crisis y los conflictos, se relacionan sobre todo con el privilegio de los intereses propios por encima de los intereses. En lugar, identificamos que aparece el derecho económico que posee, y esto se traduce en una debilidad a la hora de su capacidad para respaldar los esfuerzos emprendidos o que se puedan realizar en el marco de la APSA. En este mismo contexto, por ejemplo, el Fondo de Paz se está gravemente desfinanciando y descansa en los fondos provenientes principalmente de donantes externos, cuando hablamos, por ejemplo, de la Unión Europea como uno de estos más importantes donantes externos.
Si lo expresamos en cifras, por ejemplo, podemos ver que solo una de las 5 operaciones de paz con liderazgo africano desarrolladas entre los años 2009 y 2015 fue financiada con el presupuesto de la Unión Africana. Y el hecho de depender de estos aportes externos implica directamente o tiene un impacto directo en las capacidades de la Unión Africana, porque disminuye su autonomía, como veníamos diciendo, y la deja en una posición vulnerable frente a los cambios de las economías de sus contribuyentes. Para contrarrestar esta situación, en el 2016 la organización adoptó un nuevo enfoque de financiamiento que obliga a todos los Estados miembros a implementar un impuesto del 0.2% sobre todas sus importaciones elegibles. Sin embargo, las limitantes operativas y por financiamiento hacen muy necesaria la cooperación desde el exterior, porque desde 2002 la implicación directa de la Unión Africana en el terreno a través de las distintas misiones y operaciones militares en coordinación con la ONU ha sido muy significativa, aunque las limitaciones hayan condicionado su eficacia e incluso han determinado su relevo temprano por fuerzas de la ONU, como ocurrió en misiones, por ejemplo, lideradas en el continente, en los países como Mali, en la República Centroafricana, ambas desplegadas en el año 2003. Actualmente se despliegan en la operación híbrida de la Unión Africana y las Naciones Unidas en Darfur, que se convirtió en el 2007 en la primera misión conjunta de la Unión Africana y la ONU, y la misión de la Unión Africana en Somalia, en abril del 2017, con la firma del marco conjunto para el fortalecimiento de la Asociación para la Paz y la Seguridad, las Naciones Unidas y la Unión Africana establecieron un enfoque común más sistemático e integral en el ámbito de las cooperaciones. Con el reciente marco conjunto de las Naciones Unidas y la Unión Africana para una alianza reforzada en materia de paz y seguridad, tanto el Consejo de Seguridad de la ONU como el Consejo de Paz y Seguridad de la Unión Africana reiteraron la necesidad de transformar la alianza en una alianza previsible, en una alianza sistemática y en una alianza estratégica. Reconocieron que urgía estrechar la coordinación y la cooperación basada en sus respectivas ventajas comparativas y la complementariedad en materia de paz y seguridad, y compartir la carga sobre la base de la responsabilidad colectiva de responder con prontitud, de manera coherente, decisiva, para prevenir, gestionar y resolver los conflictos violentos. No obstante, actualmente las negociaciones están en punto muerto o en stand-by, pero es urgente que ambas organizaciones internacionales sienten las bases para una cooperación permanente en las operaciones de paz lideradas por la Unión Africana. De manera general y pese a las limitaciones, la APSA se ha consolidado paulatinamente y ya la mayoría de sus componentes se encuentran plenamente operativos. Sin embargo, nos hacemos la pregunta, ¿significa esto que sea eficaz? Un balance del estado actual del continente muestra que si bien la cantidad de conflictos ha disminuido considerablemente con respecto a finales de los 90, el estado de paz y la seguridad en África sigue siendo preocupante. La Unión Africana afirma que se ha producido una reducción en el número de los conflictos en la última década en comparación con los periodos anteriores. Estas cifras, según directivos, ascienden a 14 actualmente, y a pesar de la continuación de determinados conflictos en el continente, se indican ciertos avances experimentados, por ejemplo, en Sudán. También apremiado por los países africanos, Sudán del Sur inauguró en febrero del 2020 un nuevo periodo de cohabitación de los dos principales líderes nacionales, visto como la única opción viable para cerrar 7 años de conflicto. En estos resultados se ha desempeñado un rol decisivo en los mecanismos de integración subregionales y de la Unión Europea, en cuanto a los procesos de mediación y el envío de misiones de observación durante el desarrollo de los comicios. De todas maneras, persisten los conflictos armados de diferentes características y alcances dentro de África, cuyas consecuencias humanitarias todavía no logran ser mitigadas. A manera de conclusión, queríamos plantearle 4 ideas importantes, que las resumimos de la siguiente manera. Primeramente, aclarar que la Unión Africana se perfila desde hace varios años como un actor cada vez más relevante para la preservación de la paz y la seguridad en África.
Su arquitectura refleja un fuerte deseo de desempeñar un papel importante en el ámbito de paz y la seguridad internacionales a través de herramientas que pretenden llevar a cabo la concepción de soluciones africanas para problemas africanos, y si bien aún no ha tenido los resultados previstos. En este sentido, sus carencias restringen el arsenal y limitan el potencial de los instrumentos creados. La cooperación internacional, en tanto esté verdaderamente comprometida con la solución de la problemática de la paz en África, de conjunto con las acciones de la Unión Africana, se hace entonces imprescindible. Finalmente, aunque la APSA se ha consolidado y la cantidad de conflictos en el continente ha disminuido considerablemente desde finales de los 90, el estado de la paz y la seguridad en África sigue siendo preocupante. Los resultados de la acción de la Unión Africana en temas de seguridad y paz son aún limitados para las aspiraciones de la organización y las necesidades del continente. Y bueno, de esta manera queremos primeramente disculparnos por todos los problemas técnicos que hemos tenido durante nuestra presentación. Realmente esto se nos ha ido de las manos. Hemos tenido bastante ayuda, pero se nos ha ido de las manos estos problemas técnicos. Y queremos agradecer a todos los ponentes que hemos estado escuchando, eso sí hemos podido escuchar sus ponencias. Agradecer que nos hayan estado escuchando, a la LADA por darnos el espacio de hacer este seminario, y bueno, quedamos aquí al tanto. Gracias. Muito obrigado, Ives e Thalia. Bom, me ouvem bem? Me escutam bem, Ives? Sim, lo escuchamos, sim. Ok. Bem, gostaria de agradecer pela exposição de vocês e dizer que eu gostei bastante do texto que vocês apresentaram para esse seminário. Acho que é sempre algo muito importante de fazer, que é reconhecer a boa qualidade da escrita de quem escreve bem, e vocês escrevem muito bem. Realmente me impressionou bastante a qualidade do texto, a fluidez do texto. Ele é um texto fácil de ser lido, fácil de ser compreendido, o que é muito louvável, muito importante, inclusive, para que todas as pessoas possam compreender as ideias que vocês estão apresentando. Dito isso, eu gostaria de fazer, e não faço isso apenas porque o Jerônimo está na sala, mas gostaria de fazer um elogio à iniciativa desse evento e à ideia de construir pontes cada vez mais sólidas entre nós que falamos e escrevemos em português e todas e todos nossos irmãos, vizinhos e vizinhas que falam e escrevem em espanhol. E por que eu digo isso? Por um lado, porque eu fiquei muito feliz também de, ao ler o texto de vocês, encontrar mais bibliografias, dessa vez em espanhol, que são sobre um tema que me interessa sobremaneira e que eu não conheci, mas também para dizer que eu senti um pouco falta de outras bibliografias que não apenas aquelas em espanhol, ou senti falta de algumas bibliografias em português, especialmente. Entre outros, porque conheço muitos colegas daqui do Brasil que têm publicado sobre o continente africano e sobre uma discussão muito próxima a essa que vocês propõem, e colegas também do continente africano que têm feito essas discussões, e que têm publicado em revistas do Brasil, mas não só, textos em português e que estão disponíveis gratuitamente na internet. Então, com isso, eu digo o seguinte, apesar de gostar muito do texto e da redação do texto de vocês, eu senti um pouco falta de uma diversidade maior de bibliografia e também de um aporte bibliográfico de sustentação mais robusto. Há muitas passagens do texto
com informações que são importantes para a discussão e que não se sustentam em nenhuma bibliografia, que não se apoiam em nenhum material já publicado ou mais consolidado. Então, aqui como quase uma sugestão, uma recomendação, que vocês revisem esse material e busquem incorporar mais bibliografias, idealmente mais diversas também. As daqui do Brasil eu tenho certeza que vão ajudar também. Mas dito isso, que é talvez uma crítica um pouco maior ao texto, tem uma outra questão que me chama a atenção também, que eu acho que é importante, e claro, em nível de graduação, de pré-grado, esse não é exatamente um problema, mas algo a se pensar, especialmente para as próximas etapas, é algo semelhante ao que eu comentei com o Brian, que é o seguinte: ok, temos essa discussão, e ela é uma discussão importante, mas eu particularmente senti falta de um salto dela para me mostrar alguma coisa, algum argumento específico. O trabalho de vocês, ele faz uma boa revisão da situação que está posta, mas é uma revisão relativamente clássica, digamos assim. Ela se apoia em coisas que já têm sido bastante discutidas e não tem exatamente um argumento de vocês, Ives e Thalia, que eu gostaria muito de ver. E é por conta disso que eu gostaria de fazer duas provocações a vocês e gostaria de ouvi-las sobre isso. Um dos pontos que vocês colocam aqui textualmente no trabalho de vocês e que vocês também mencionam na apresentação é que a União Africana, e eu tendo a concordar, apesar das transformações, ela não teve todos os resultados possíveis dessa transformação. Inclusive, esse é uma parte do trabalho que o Bruno nos apresentou há pouco. E aí eu provoco vocês com o seguinte: há alguma organização, seja para além da União Africana, um exemplo, a União Europeia, que atinge efetivamente todos os resultados possíveis, seja em qual for a dimensão? Será que essa é uma especificidade da União Africana ou será que isso é uma característica mais ampla em termos de organizações internacionais que incorporam atores estatais nas relações internacionais? E uma segunda provocação é a seguinte: vocês reforçam isso tanto no texto quanto na apresentação e especialmente agora ao final dela, como parte das conclusões de vocês, de que nós temos, apesar das limitações da União Africana, nós temos uma redução dos conflitos se a gente compara com a década de 1990. E aí eu pergunto, a que se deve a redução dos conflitos em comparação aos anos 90, se a União Africana e as suas ferramentas, apesar de limitadas, são o elemento que contribui centralmente para essa redução, ou se as limitações que existem na atuação da União Africana fazem com que ela não tenha nenhuma relação, ou tenha uma relação muito pequena com essa redução dos conflitos. Então, essas são duas provocações, para além dos outros comentários, mas, em linhas gerais, eu gostaria de dizer de novo que eu fiquei muito feliz em ler o texto, que é um texto muito bem escrito, muito bem organizado, e, por isso, eu lhes dou os parabéns. Bueno, muchas gracias, primeiro, por todos os comentários, de verdade, se lo agradecemos. Y le vamos a ir respondiendo las preguntas que usted nos hizo y los comentarios igual. Primeramente, con el tema de la bibliografía, sí, estamos de acuerdo con usted. Muchas veces se nos dificulta el acceso a la bibliografía. A veces por el tema de internet se nos dificulta un poco,
poder acceder. A veces son páginas que parecen gratuitas y no podemos acceder a ellas. Y en segundo lugar, porque no sabemos portugués. Esta es la primera vez que estamos oyendo a alguien hablando portugués. Lo hemos entendido perfectamente. Bueno, perfectamente no. Hemos un poquito que perdido el rumbo, pero sí hemos entendido la esencia de lo que nos dice. Igual que cuando Bruno estaba exponiendo, pudimos entender bastante de su posición. Pero que no sea o inglés o francés, porque no sabemos portugués, por ejemplo, y entonces se nos dificulta un poco revisar ese tipo de bibliografías, pero por supuesto ampliar la bibliografía, sobre todo a autores que sean de África, autores que también tengan otras perspectivas, no solamente en español. Eso enriquece muchísimo cualquier trabajo que se vaya a hacer sobre cualquier tema, porque eso no es una recomendación solamente para ahora, eso es una recomendación que nos sirve para futuras investigaciones que hagamos, y se lo agradecemos mucho, esa recomendación que usted nos está haciendo. Con respecto a la primera pregunta que nos hizo, por lo que más o menos entendimos, se refería a hablar por qué la Unión Africana no había sido tan eficiente. Fue más o menos lo que entendimos. Corríjame si más o menos eso está bien o entendimos. ¿Por qué otras organizaciones como la Unión Europea, tal como mencionábamos en el trabajo, puedan ser más referentes para la Unión Africana? Fue eso lo que nos preguntó. Na verdade, a pergunta é se há alguma organização que é plenamente efetiva. Ah, ya lo entendimos. No, por supuesto que no consideramos que ninguna organización sea plenamente efectiva. Pero si tomamos, por ejemplo, el caso de la Unión Europea, que era lo que usted nos estaba diciendo, pues por supuesto, todas las organizaciones tienen sus limitantes, tanto en la esfera económica como en la esfera política, y lógicamente no podríamos hablar de una mejor que la otra, y también hay que tener en cuenta las causas, los factores condicionantes de los contextos regionales, de cómo eso también influye en el funcionamiento, de cómo cada una de estas organizaciones tiene que adaptarse a su realidad y no se puede copiar. Por tanto, cuando se habla de paradigma, hasta qué cierto punto es un paradigma, hasta qué cierto punto podríamos comparar las organizaciones, eso lógicamente que también entraría en debate a la hora de hablar de si es efectivo o no, porque estamos comparando sobre dos realidades diferentes. Y lógicamente estamos hablando de los países de África, de una X cantidad de países en condiciones de subdesarrollo. Si la comparamos con la Unión Europea, que era el ejemplo que usted citaba, estamos hablando de países desarrollados, ya por ahí los parámetros lógicamente que van a variar, y por supuesto que no hablamos hasta el momento, no podemos hablar de ninguna organización de integración que realmente sea 100% efectiva ni totalmente efectiva, pero en ese mismo sentido queríamos, ¿no?, como que recalcar la importancia de, teniendo en cuenta los elementos autóctonos de cada de esta organización de la Unión Africana, la importancia sobre el tema de reforzar su funcionamiento en el tema de la paz y la seguridad para el continente. Y ahora Talía, bueno, le va a responder sobre la segunda pregunta, que era el tema de los conflictos. Que según la Unión Africana hay una disminución de los conflictos en comparación con la cantidad de conflictos que había en la década de los 90. ¿Es correcto eso? No se te oye. No se oye. Sim, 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 eu ouço. Muito baixo, mas eu ouço. Muito barrita. Não é que está lejos, tem que sentar tu lugar. Um momento. Dificuldade técnica.
Dale, Fernando, habla, habla alto. Bueno, nosotros veíamos como una de las, o sea, uno de los principales resultados que ha desempeñado un rol decisivo en esta disminución, digamos, de los conflictos ha sido precisamente los mecanismos de integración subliminales, la Unión Africana, o sea, todos los, esta institucionalización que han creado en cuanto a desarrollar procesos de mediación. También está el tema del envío de las misiones de observación de las de desarrollo, por ejemplo, de comicios que generalmente pueden generar situaciones conflictivas en estos países. Pero también está... Sí se oye, sí se oye. Por ejemplo, ¿sí se escucha? Sim, dava para, estava escutando. Você ouve? Sim. Também está, vamos. O tema dos conflitos, ali, vamos. Se escucha agora? Se escucha agora que está teniendo problema, sí. ¿Se oye? Sí. Decíamos que una de las, o sea, veíamos como una de las principales cuestiones que han incidido en esta disminución de la conflictividad puede ser esa misma institucionalización que se ha orientado muchísimo a la parte de la prevención, o sea, alerta temprana, prevención de los conflictos, el manejo de estos conflictos. Entonces, por ahí puede ir uno de los principales factores que pueden incidir en esta disminución de los conflictos. Poníamos diferentes ejemplos en el trabajo. Por ejemplo, la mediación en Sudán del Sur, que en el 2020 inauguró un periodo de cohabitación de los dos principales líderes nacionales como una vía para cerrar 7 años de conflictos. Además, tenemos el acuerdo de paz en la República Centroafricana, que fue auspiciado por la Unión Africana, y ya cumple 2 años, la administración estatal se va extendiendo directamente por todo el país, y se ve, por ejemplo, cómo la violencia ha decrecido de forma ostensible. Tenemos otros ejemplos, sin embargo, vemos cómo todos estos escenarios sí están afectados por las mismas limitaciones que veíamos en cuanto a financiamiento, limitaciones del organismo subregional de la Unión Africana, limitaciones en cuanto al financiamiento, pero también la situación propia del continente, por ejemplo, por la cantidad de armas que transitan, que es muy difícil su control, además de la creciente conflictividad del continente. Entonces, vemos cómo se trata mismo para es positivo en el sentido de disminuir los conflictos, en tanto se enfoca hacia su prevención en tiempo temprano y a incidir en la mediación, en tratar de resolverlo. Sin embargo, sí vemos que indudablemente presenta muchas limitaciones y que mientras existe conflicto, siempre va a ser importante tener las soluciones para esto. Aunque hayan disminuido el número, siempre van a ser importantes. Eu tenho uma outra questão, que é uma sugestão, uma forte recomendação, antes, tanto na resposta agora, quanto na apresentação, quanto no texto, vocês falam sobre as dificuldades de financiamento da União Africana, sobre os custos que acabam sendo pagos com recursos que vêm de fora da União Africana na maior parte dos casos, mas não há nenhum dado, digamos, concreto apresentado. Então, eu sugeriria que em uma versão futura do trabalho,
vocês tentassem incorporar, a partir dos próprios documentos da União Africana ou dos documentos de parceiros da União Africana, alguns desses dados quantitativos em termos de recursos, em termos de quem pagou o quê, que ajuda a sustentar esse argumento, da dificuldade de financiamento por parte da União Africana. Mas, de novo, parabenizo as duas pelo trabalho, pelo esforço de produzir o trabalho, que está bastante bom. Dito isso... Não escutamos bem. A última parte que vocês não escutaram? Nos quedamos na parte de los montos, que poner las cifras para que el argumento realmente fuera más válido. Perfeito. E de resto, eu só elogiei novamente o trabalho de vocês, parabenizei novamente o trabalho. por nada. Aproveito que já estamos com um horário mais avançado, um pouco, ainda que estejamos dentro das nossas possibilidades, para perguntar se algum dos expositores, alguma das expositoras, gostaria de fazer alguma colocação, pergunta, provocação para algum dos outros apresentadores, e se algum... dos assistentes, se alguém da nossa plateia tem alguma pergunta que gostaria de fazer para algum dos apresentadores. Ninguém? Ok, acredito que se não tivermos mais nenhuma questão, se ninguém tem nenhuma dúvida que queira compartilhar ou provocar os colegas com ela, nós podemos dar por encerrada essa primeira mesa. Gostaria uma vez mais de agradecer a todas e todos pela presença, pela apresentação. Agradeço ao Brian, Ives, Thalia e Bruno por terem enviado os trabalhos. Eu prometo devolvê-los em breve, com algumas colocações, sugestões, inclusive de bibliografias, que acredito podem auxiliá-los. Israel tem uma pergunta. Muito obrigado, Israel. Então, Bruno, quanta confiança existe pela União Africana na comunidade africana? O que te parece, meu caro, e fique à vontade para responder. Obrigado pela pergunta, Israel. Eu vou tentar responder, acho que preliminarmente, assim, porque é uma pergunta acho que bastante complexa. Mas eu acredito que... Eu não sei se eu entendi muito bem o que você quis dizer por comunidade africana, mas eu imagino que seja, talvez, um processo de integração política, social, cultural, mais, enfim, mais avançado nesse sentido. Mas eu não cheguei a estudar especificamente sobre esses assuntos, mas eu sei que tem movimentos recentes, inclusive trabalhos do próprio professor Guilherme, nesse sentido, que apontam, por exemplo, para a agenda 2063, sobre um processo maior de integração política, econômica, social, e que seria um novo passo, né, da própria União Africana, nesse sentido de uma consolidação de, talvez, o que você chamou de uma comunidade africana. Então, eu acredito que, eu não sei dizer com certeza, assim, esse grau de confiança que eles têm nisso, mas... acredito que movimentos nesse sentido já podem ser visualizados. Então, enfim, eu acredito que seriam questões que estão tentando ser, pelo menos, implementadas pela organização. Agora, se de fato isso vai acontecer, né, como eu até comentei na minha própria apresentação
do princípio da não diferença que tem limitações dele, e se esse processo vai ter limitações também, eu acredito que a gente teria que esperar um pouquinho para ver como que isso vai ser efetivado. Mas é isso, não sei se eu respondi muito bem a pergunta, mas obrigado. Obrigado, Bruno. Bom, mais alguma pergunta, mais alguma provocação? Vou deixar mais um tempo para ver se mais alguém se anima e faz a pergunta por escrito. Só retomando o que eu dizia professor, antes. Por favor, Brian. Solamente respecto a lo de la Unión Africana, yo también considero que pues, hay que entenderla como en proceso de consolidación, en proceso de formación. También debemos de considerar los objetivos que se plantearon para la Agenda 2063, que se plantearon en el 2013. Y pues justamente ahora que estamos, bueno, que ha pasado, que estamos próximos a cumplir 10 años de que se implementaron esos objetivos en inicio, pues estaría bien hacer una pequeña evaluación en cada uno de los rubros para ver hasta qué punto pues ha sido efectiva, ¿no? En la práctica, igual en la parte jurídica, en la parte teórica, por así decirlo, la Unión Africana, pues evidentemente pues considero yo desde mi opinión personal, pues es benéfica, ¿no? Porque pues incentiva la integración entre los estados africanos, pero como ya se ha mencionado en la práctica, pues hay grandes obstáculos, entre ellos pues la falta del financiamiento adecuado. Entonces, creo que para el próximo año que estaría pues interesante hacer una revisión de los objetivos de la Agenda 2063, que pues sean del trabajo que se ha hecho a lo largo de los últimos 10 años y de los primeros 10 años de dicha agenda. Perfeito, muito obrigado, Brian. Fazendo um complemento, então, que eu não fiz antes, mas farei agora, o Bruno mencionou, eu tenho alguns trabalhos publicados recentemente, um deles mais especificamente em inglês e um outro em português, um deles discutindo a Agenda 2063 enquanto uma nova estratégia de desenvolvimento e as diferenças que a Agenda 2063 traz em termos da própria concepção da União Africana, da trajetória do continente, e um outro avaliando justamente, tentando fazer esse esforço parcial de avaliação dos resultados da Agenda 2063. Então, concordo plenamente contigo. Agora, quando né, fizerem 10 anos, a gente tem o primeiro plano decenal que chega ao seu fim e vai ser preciso efetivamente avaliar e perceber onde estão os maiores desafios que sempre existem. Então, fiquei muito contente também com o teu comentário aqui, Brian. E, aliás, aproveito, o Marcelo fez uma pergunta, se poderias falar um pouco sobre o conflito no Marrocos. Claro, el conflicto que tiene con el Sáhara Occidental. Ok. Pues sí, el conflicto de Marruecos con el Sáhara Occidental pues es ya de larga duración, ¿no? Y sobre todo pues refleja las consecuencias que actualmente pues tuvo en su momento la salida del colonialismo español. Y bueno, evidentemente pues es un conflicto complicado, ¿no? Que incluso de manera reciente pues ha tenido repercusiones más allá de manera directa entre el Sáhara Occidental y Marruecos, e incluso se ha llevado más allá entre tensiones diplomáticas entre Marruecos y Argelia, ¿no? Es un conflicto bastante complicado, sobre todo por las narrativas que se manejan desde la parte de la República de Saharaui, pues se maneja la retórica de que pues tienen la autodeterminación de los pueblos, necesitan la independencia, tienen derecho a vivir pues en un estado independiente, mientras que por la narrativa de parte de Marruecos pues se concibe que esos territorios históricamente han formado parte, ¿no?, del territorio marroquí. Entonces pues sí es un conflicto complicado que pues no se ha logrado solucionar y que de hecho, el 2020, me parece, se rompió el alto al fuego que se tenía. Se había hecho un alto al fuego entre el gobierno marroquí y el Frente Polisario, que es justamente la representación política y militar del Sáhara Occidental.
pero en 2020, me parece, 2021, no, 2020, fue un alto al fuego y ya se volvieron las hostilidades. Es un problema bastante complicado y de hecho desde la Unión Africana pues se ha instado a su resolución, ¿no? Con la sacada de, con la expulsión de, bueno, la salida de Marruecos del mismo organismo y todo eso. Pero pues, realmente es un conflicto que por lo menos a corto o mediano plazo, pues desde mi particular punto de vista no lo veo tan fácil de resolverse en los próximos años. Por el contrario, pues se han intensificado los combates y pues hasta cierto punto pues la población ya ha sabido cómo adaptarse a vivir en los campos de refugiados de Tinduf en Argelia. Entonces, pues yo creo que el Sáhara Occidental va a seguir resistiendo al territorio marroquí. Perfecto. Muito obrigado, Brian. Mais perguntas? Mais questões? Maria Arias, deixa eu ver se eu consigo abrir o microfone para que possa fazer a pergunta. Maria, creio que esteja liberado. No, con respecto a lo que se viene hablando de Marruecos y el Sahara, solamente aportar que de hecho hoy en día Marruecos está con bastantes... ha cortado todo tema diplomático con Argelia, justamente por esto que comentaba Brian, por los campos de refugiados, también por las tomas de decisiones de Argelia con respecto a la población bereber. O sea, hay un nudo bastante complejo que tiene que ver entre Marruecos, el Sahara, Argelia, por todo lo que sea la población saharaui, como también la población bereber, ¿no? Un conflicto o una problemática bastante dejada de lado, obviada, olvidada, no sé, se me viene a la cabeza el texto de Eduardo Menéndez cuando habla de esto, la parte negada de la cultura, cómo desde ciertos lugares, intersticios académicos, olvidamos algunas problemáticas, algunos contextos, algunas situaciones, y creo que el tema de lo bereber en África es un tema muy, muy interesante y que no está siendo abordado y que creo que abre la puerta a entender muchos conflictos que se están dando hoy en día. Simplemente eso. Muito obrigado. E isso tende, a meu ver, só para complementar, a gerar uma situação cada vez mais complexa dentro da própria União Africana, especialmente dado o espaço que o Marrocos tem ocupado para a União desde a eliminação pelos atores ocidentais do Muammar Gaddafi, que tinha um papel fundamental no financiamento da organização, em parte que tem sido suprido pelo Marrocos e que, portanto, também consegue mais espaço dentro da própria organização. Então, essa seguramente é uma questão que cada vez mais deverá ser pensada pelo próprio continente africano, o que não necessariamente significa que ela será efetivamente tratada, dadas as complexidades e as próprias limitações das quais, no final das contas, todas e todos aqui falaram um pouquinho hoje. Bem, mais alguma questão, mais alguma pergunta, mais algum ou alguma participante que queira contribuir com a nossa discussão? Marcelo, deixa eu liberar aqui. Marcelo, por favor. Sí, buenos días. Buen día. ¿Se escucha? Sí. Sí, era para preguntar porque justamente saltó esto de la cuestión de parte de María por el pueblo bere y bereber sería. Y estas comunidades, por ejemplo, en Etiopía, ¿cómo son abordados estos pueblos desde la Unión Africana, digamos? ¿Cómo así, Marcelo? Y primero, ¿A quién va la pregunta? No, bueno, alguno de los exponentes sería.
¿Cómo son abordados, digamos, se están abordando desde el contexto de naciones o simplemente como pueblos en conflicto, digamos, pueblos desplazados? Perfeito, muito obrigado. Brian, Bruno, Ives, Thalia, quem gostaria de? Eu considero que talvez, habría que contextualizar cada uno de los pueblos. África, pues, es un continente que se caracteriza por una gran cantidad de pueblos, ¿no? Cada uno con sus propias identidades y cosmogonías. Pero en cuanto a la participación que se tiene en la Unión Africana, considero que se hace a partir de estados, ¿no? La Unión Africana, pues, es una unión justamente de gobiernos estatales. Entonces, pues, tal vez ciertos pueblos, pues, no tienen tanta representación. Simplemente, pues, se hace a través de lo institucional, a través de lo gubernamental. Y, pues, es así sería de mi parte, pues, mi respuesta. Pero igual los habría que contextualizar y probablemente sí exista algún pueblo que sí tenga una representación en específica. Pero en general, pues, es a través de los estados. Bueno. Bruno, Ives, Thalia, querem complementar ou ficam satisfeitas e representados pela resposta do Brian? Eu estou satisfeito, professor. É um assunto que eu não entendo muito, então acredito que o Brian deu uma resposta muito boa. Beleza. Maria, por gentileza, fique à vontade. Sí, no, solamente decir que como planteé hace un ratito, es un tema muy complejo, que creo que dentro del tema bereber entran muchas aristas en cuestión, desde lo que es la africanidad, hasta cómo la arabización de estos pueblos ha calado hondo, ¿no? Entonces, bueno, entran como muchas cuestiones, y el colonialismo, porque los bereber, ¿no?, que viene del árabe, o sea, significa bárbaros, ya la forma de llamarlos es una forma bastante especial, ¿no?, y que tiene que ver con ese colonialismo y con la eterna colonialidad. De hecho, ellos no se autodenominan así, y creo que, como ha pasado con todas estas categorías, han incluido a una gran variedad de pueblos, ya sea tanto de lo que es el Magreb, es decir, de los países árabes, como países no árabes. Entonces hay al interior hay una gran variedad, y creo que más allá de que desde organizaciones en este momento, desde España, que están intentando aunar fuerzas, pero creo que es muy difícil porque al interior hay muchas diferencias y las situaciones al interior de cada estado-nación es muy distinta, es muy distinta la postura que ha tomado Marruecos para la población bereber que la que ha tomado Argelia, y que también tiene que ver con connotaciones, contextos históricos, ¿no? Cómo esas poblaciones se sumaron o no a las luchas por la independencia, cómo fueron asimilados o no luego por el estado-nación. O sea, es muy, muy complejo el tema y no hay una unidad. No hay una unidad porque al interior de ellos, o sea, no es un grupo homogéneo. Perfeito. Maria, muito obrigado pela ótima colocação. Dito isso, eu gostaria de agradecer a todas e todos. Nós chegamos efetivamente no nosso teto. Então, uma vez mais, agradeço pela participação dos expoentes, agradeço pela plateia que se manteve até o final, e agradeço à Alada, pela iniciativa, pelo brilhante seminário, pela grande oportunidade que todos nós temos aqui no dia de hoje e nos próximos encontros. Então, dito isso, dou por encerrada essa mesa e agradeço todas e todos novamente. Um bom dia para todo mundo. Muchas gracias, bonito día, muito obrigado.